Todos los hombres, vea, caballeros, todos van a roncar después de los 45, ninguno se va a salvar. Pero las mujeres todas vamos a roncar después de la menopausia. Ninguna nos ahora que se sabe la menopausia. 5 añitos después. y el techo es de vidrio ahorita para mí, ¿verdad? Entonces, ¿por qué? Porque la progesterona hace que el músculo del paladar en las mujeres sea fuerte y lo mantiene. Pero conforme viene la menopausia y la caída de las hormonas, ese músculo se empieza a hacer flácido. También. Entonces, si había una herencia en la mujer, empezó a roncar desde antes, desde los 40. Si no había herencia y hizo un músculo fuerte, va a roncar después de los 65. Entonces, es probable que las mamás de ustedes ya estén roncando.